Kardom Karbi Anglong. Nangtum kadokave aphanta kardom pajirlo, Karbi Anglong arat atum aphan. Lapen anparta neli channel subscribe atum aphan anta kardom pajirlo. Pini nelitum dak Chokihola Nilip ahavar pu Inglong ari anatthu si do ha. Si non nelitum Henry Arlong pu isi arlong do, laso arlong ngelang damji. Lasi Henry Arlong pu ta pu, Arnam Soktobi pu ta pu. Laso arlong kelang damji aphansi nelitum pu anatthu vanglo neli jirpo pen. Neli jirpo aphan nangpaklangpo. Neli jirpo ke ho lahenlo jo, aphrang nangthan ponbomlo. Lasi non neli dunpo Teron sangho. Alangli si chinilo, lasi mo arlong along an kele nanglitum aphan video abang nangpaklang ponbompo, si non video abang follow dunbom, si mo nangpaklang ponthubompo dei ho. Pini ke nelitum pu Inglong atovar pensi pakeng pet amat neli jirpo si cycle vanlo. Athe Inglong pen atovar ma gari pini vanno, ke bike pini ta vanno ma. Cycle pen le dam nangpo, lasi non neli cycle chethan dunpo. Cycle pen le pu pini chethan ponbom nang dei ho. Dak alom langroi langjeng doji lahai than langmepik neli nangpaklang ponpo. La kardom. Neli jirpo lo. Amen nangpachethan na. Amen Sarmon Teron. Lapu along vang ta amen la non new Karbi album bonai bom atum ta mane pu scenery mepik mepik do. Lasi film society atum tame lapen album kebonai atum ta vang tame pu nanglang tame. La scenery me-o. Hala. Lasi an halo nelitum pale la. Hello ving adin. Nei ho te. Non ke alipi nangplailo jo. Lake arlong en damver atovar lo, gari kethe ta dam un. Lasi non neli jirpo nanghong ding jo. Neli non abang ke jo, kali juni aroi. Langpi nangpaklang pi jo, langmepik. Film pini dak neli production atum ke enbomlo. Ok ta dopik, ok ta jo, ok kiri atum ta ho lahai ke. O dak alom kethe tha ok kiri atum dolo. Non kesang tot rong lo. La langroi lo. Non nelitum ke laso langroi kungkung lapu tovar anatthu si dampo. Si nanglang do-i bom dei. Oh, non ke nelitum adung nangle-etlo. Si neli jirpo pen dambomlo dei jo. Adim kelelo tho neli chinine, setame neli jirpo si nangthan ponpo. Puta, konat pen tong vang ne? Oh, alangliphan ta kardom dei. Oh, konat pen lo nang? Jo, dukan ada. Oh, oh. Si non nelitum la Henry Arlong lang nai ko. Apo an heda la jirpo nangpathan non. Dei. Alangli nangthan dunlo, lapu henlo pulo. Lasi alangli dukan dam tang ho, pu non hem chedamlo bon. Non nelitum adim le dapo ho. Neli jirpo nangjapon loklo jo. Parlar. Oh, supi le do son te pu nangju-i mepik ko. Komane abang jongsi girlfriend boyfriend pen enjoy ji aphan ning hang pulo tangte vang me dak ta. Ekdom. Jo, atovar mepik. Langme-o, gari anta van unlo pon ke. Neke korpi, korpi ason le do te la padam inghan pasak lut pasak lutji jo. Kengok kangchim ke. Methang Karbi Anglong ta langmepik lang lasi la kelang do-an atum aphan tame lapu along vang tame lapen nanglang tame. Mane dak itum alom Karbi Anglong kopi koson ma lapen itum along atomo dolo ahokpet ahokpet atomo ta Haimu pen Longteron atomo pu ason athak dolo lapen kaprek kaprek tame dolo. Lasi non itum along kachethangthe lapen alam keklangkle karjulongle ta dolang. Lasi lahai tame netum pini nangpaklang ponpo. Lasi adim dak henlo netum non kelele. Picnic plot ta langme-o ya. Dak alom methe tha ilitum jongsi laso arlong nanglang pulo tangte picnic plot ke pakka lo de. Ya gari dak alom lam di nangpo. Picnic cho ho dak bethe betha ta picnic cho thai do. Mandu ta do bang rit ke-en amandu hadak. Jui dai pulote, tomon chidu dai pulote hadak ta do. Non abang ke arlong adung ani atum nangpaklang nangpo de ho. Ili jirpo ke bang kai vangve, apot kap jet jet lo. Ok rita vangve. Along kan, alam. Chom lo. Alam sok tok bi lo, along sok tok. Ya along lo bon lo ho. Lahan lo. Jo. Along. Lupik. La. Langme langmesen. Kopine cement si kebonai nangnak a-system aja. Lalo de along ke. Dak sok tok abi pu. Sok tok tok along ke lahen na. Oh, non abang ke Hanri sok tok abi, mate Arnam sok tok abi abang, along abang nangpaklang-etlo, along nangpaklang-etlo, lengpum abang mate avedetlo. Seta non abang ke la Henry pu a-osopi, monit atum aphan amang kethan ver abang. Henry pu kangni ver adim lo tangho, la non jirpo kangni henlo. Adim langmepik jo. Anghoi lo. Oh, kecharchung adim anta do. Dak ta lupik la yong ta jo. Oh. Lang do mo. Hala dak lang do jo, hala dak. Lang do mo kama sine dak an pale le ta lo. Oh. Dak la charchung, kecharchung adim ta do neli. Pu arep pen ta nangpaklang pon-ipo de ho. Jo, langmepik jo. Lahenlo Henry, Henry pu a-osopi. Kangni ver adim lo tangho, Henry pu. Lasi sok tok tok tangho. Laso sok tok, Arnam sok tok abi pu lahenlo. Neli nangpaklang pirpo. Lake. Hala neli jirpo kangni henlo. La kangni adim lo. Charchung adim ta do. Lake kangni adim lo, laso adim abang ke, la non pini abang, arlong lo lake. Si lang, langme-o lang, arlong langme-o di. Abin kedo adim ta do, monit atum nangpaklangpo. Non abang ke lapu abang langroi lo, ho la abang ke longpak lo de ho. Hala ke longpak lo la Henry pu a-osopi. Lang kechinglu alongpak lo tangho. Ako la ta kalang lo ho. La abang ta. Kalang harnupik dak lo abang ke jo. Lasi Arnam sok tok abi pu aphrang ko ke ladak lo. Arnam sok tok abi lo. Ati bin isang ji adim abang ho dak dak lo. Pu kelang si biek nang nang ta adim the-o. Lut dor pro hadak ta. Non nelitum hadak nangpaklang ponpo. Adim abang ke lahenlo. Non abang ke, lengpum ke avedetlo. Dei, mo alengpum kopi apotsi avedet ma la abang ke nelitum nangthanpo. Lapen adunthu abang ke, along abang nangpaklang-etlo lapen Henry a-osopi kangni bom adim la ta nangpaklang-etlo, non abang ke abin kesang adim pa nangpaklang thupo de ho. La abang akeng bot lo. La akeng bot lo de ho. Henry arlong akeng bot lo. La puha la cheka bepar keklem atum ho. Latum ta bang sar atum chek bepar keklem atum lasi kevang vanglo. Dolang ta yo. Ho la ta inut lo yo. Labang ke Henry pu sok ketok ver sok ketok selele nai osopi akeng botlo non ye param et tanglo yo. Ako lahai ta lo. Yo. Lahai ta akeng botlo. Aphrang ko klang dak lo ho, non ne an klang parpe yo. Tame ladak po, ho ladak kangni adim lo yo, pu kangni adim ke mo nangtum aphan paklang-etlo. Ladak lo kacharchung adim ta do. Ladak lo. Oke. Non abang ke abin kesang adim pai nangpaklang thupo de ho. Lahelo. Arnam soktok abi ke abaring tangpik. Sitame bang bepar beha keklem atum sitame, la lason adim ai karnuk thektiklo. Lapen ladak abang ke abaring kangtang thektiklo. Ho labang ke alongpak lo ho. Ho la alongpak lo. Non abang lasi dampo. Pu abang ke Arnam soktok pu ta pu, Henry Arlong pu ta pu. Lapu nathulo non. Labang ke bepar beha keklem atum ta chek. Bepar beha keklem atum ta lapusi kedam damlo. Hiri mimi adim ta sitame bang kaike damver apot damthe ke ho. Non abang ke alangroi paklang-etlo. Non abang ke kesang adim pai nangpaklang thupo de ho. Kesang adim kedampo non nijirpo ke hala sunbomlo yo. Sunbompo ta adim danger pik ma neli kesun ta thek ini thekthe ne ho. Kelutlo de ho. Kelutlo de ho. Oh. Neli pai lutdun thulang de ho. Lalo kesang adim lo Henry Arlong pu. Adim langmepik. Langmepik, langmepik. Yo la kesang adim lo ekdom yo arve ta nangphri thai avelo yo ekdom. Hem asonsi la tent asonsi bonai detlo dak ke. Arlong lon ta yo. Yo arlong si ekdom pachichukling lo. Dak arve ta phri un-elo ya to un-elo arum lo ke. Nelitum dak si beruilo. Langme yo yo. Arlong ta nangpaklangpo. Yo, langme o. Dak ke kesang adim lo. Neli achar pen nangpaklangpo de ho. Oh, lahelo kesang adim lo yo, langme o. Dak si atibin tolun titi ta ho. Lasi non abang ke nangpaklang nangji an abang nangpaklang laplo, don marli atum, jirpo jirpi atum. Lapen Karbi Anglong arat atum aphan nangpaklang laplo. Non abang ke laso arlong kopi apotsi kedokok ma laso atomo abang le arjuponlo nang de ho. Kardom. Non Henry Arlong mate Arnam Soktok abi pu alam abang asap o chethon jom sena. Neli jirpo si nangthan nangpathanji pulo, neli abang la-an chini-o-e sitame neli jirpo. Non abang kenangsot akam lo ko masi lang chingluiji ta ho, si apor avelo, lo nelitum kedam ta kedam nangpo, arni ta avelo yo. Arni ta komlo, si non abang ke neli mahe nangthandetpo, lahi neli jirpo lapu le thannoi pusi nelitum chingkilo, lasi laso a-Henry pu abang ke, labang ke a-osopi amen lo, amang la rat atum aphan dak tibok tirai atum aphan thanpo, ne ke, ne men ke Henry. Lasi ne hem ke ladak. Lasi maduta ladak nangpasiksak dunri pusi kipu ta. Amat ke dak lapu nathu thengpi arong ta do, hadak pahar ya thengpi. Lahai ta non abang ke pini lo, JCB pen avung lam asi thengpi abeng saidelo, ta thengpi abeng an tengpet lo. Lasi laso thengpi ta do, laso thengpi chiri bahari. Chiri arong bahari lata non abang ke JCB pen papurdutlo. Amat ke Non abang ke lahai arlong ta terek laplo lapen alengpum ta do, alengpum along abang nangtum aphan paklanglo. Alengpum abang ke halaso ahut keterek amat JCB pen pavar amatsi alengpum chinglok laplo. Ma non abang ke abeng khalut saide amat lang klo lap amatsi non ma alengpum abang netum nangpaklang thekthedetlo. Lasi non abang ke along si nangpaklang thekchotlo. Lasi laso along abang ke ajo lote sok tok arki ingreng dup titi tang ho. Pong ke monit atum abang la rongsi atum abang ke konat hi sok tok ren ma pupo. Iri dampo ladak si arki do. Ako puthot ningve ta lasonpo. Ladak si arki dokok. Lasonsi kaita ketheklong pu jalo. Amatsi laso sopi ke abang theklongle. Aso tok ta ketok theklongle, alengpum pen along theklong lanvet, along abang nangpaklanglo, alengpum detlo seta alengpum do ta lapulo. Ta ketok eto theklongle amonit komatne setame amang kethan abang ke Henry a-osopi pusi chethanlo. Amatsi Henry arlong pu ta pu. Non abang ke lahai kepaphurpi lahai athengpi pine heihui arlong alengpum anta phangno pi-et. La chiri arong anta phangno pi-et amat aning ke-oi ma non abang ke. Halaso pen arki ta avedet. Lapen de aleng pine kedo ta dodedet, lasonsi monit atum abang kekroilo. Lasonsi kemathatlo. Lasi non abang ke nelitum adim si nangpaklang chotlo. Lake dak neli ahavar alonglo. Lapu langthang na komatne jongsi laso kechini kangtung ke la nangkelangji aphan ning hang pulo tangte picnic adim ta langne-o, mo pen nangpaklang ponlo. Lasi comments along le nanglitum ajat ta arju ponnon. Lasi laso aputhak abang ke neli ta la-an chini-o-edet pusi nangthan thek pamemedetlo. Non abang ke Henry lapen Arnam Soktok abi laso abang ke isivetlo. Arnam Soktok abi pen Henry arlong abang ke isivetlo. Lasi Henry pu alamthe kedo-ikok abang lang. Lasi non abang ke neli jirpo lang chinglu kanghongdun lang apotsi. Neli jirpo lang chinglu asap inghongdun na. Anke la neli jirpo le lang chinglu tanglote nelitum ta kedam thupo. Arni ta komlo yo. Non kalo 4 etlo yo. Baji 4 etlo. Non abang ke nelitum ta kedam nangji, cycle pensi damji po. Derkluiji apotsi. Non neli jirpo lang chinglupo. Langdun nang dei. Enjoy pik adim amatsi lang me-o. Lasi mo arlong alongsi pine lo ho. Lang me-olo. Neli jirpo kechonji ne pine dei. Langdun nang. Lason son ne. Tongrop na. Tongrop na, tongrop na. Chere tu. Pini Karbi Anglong arat atum aphan choningri parpiklo. Nanglitum lapuson a-video nanglangdun pen, nang support dun pen, nelitum lapuson kebonai long apot neli lapen neli jirpo aphan tame thank you. Lapen laso along nangkethandun, adim nangkethandun abangphu atum aphan anta neli chorolo, lapen neli channel ke-subscribe atum aphan anta chorolo. Lapen anparta Karbi Anglong arat ke-subscribe kelang atum aphan anta choro parpiklo neli video kelang apot. Lapen laso video lang pen lang mesen pen nanglitum sitame prapjin pen ke-subscribe ta neli video latest latest a-video ke ketheklong paprangji aphansi nangtum aphan choningrilo. Kardom, tangte pini a-video ke la-an avelo. Next a video le chetong thunang puthot. Nelitum lason lason a video langmesen langmesen a video nelitum bonaipo. Pini ke la-an le nelitum kadokave ta chekak dak nang, next video along le chetong nang. Bye bye.